Cuireann tuismóirí ceisneoirí go minic faoi Uimhreacha. Tá sé seo le tuiscint mlá clia tá go leor clublaí mór thimpeall go bhfuil na céad de páistí acu i gcaithil ísgrúpa. Dar nóí tá muid na feidhmiú trí Gaeil rud a cílíonn go muid a tarraingt ó líon imreoirí atá beagán níos lú, a credan muidne gur seo an láidreacht is mú atá againn. Tá go leor clubbaní is suíomh na arbach agus leanan siad samhail atá dírithe orthu siúd a bhfuil anna chumas acu ó íseog. Tus níonn siad amach lena céad páistí faoir faoin am go srisin na páistí sin 9 nó 20, nílach dearna an beag dó fág ag imirt. Tá na clubbanna seo ag leanúint samhail chumas dírithe. Now, ina nón go bhfuil rointaine, is dócha an rud a credan na clubbaní seo ná, má fáin siad na imreoirí is fearr ag íseog agus má chuireann siad an cóteáil is fearr ar fáil dómh go tuchaí rá. Is dócha an rud a credan na Gaeil Óga tá sé beagán i difriúil. Credan muidne má thógann tú aonsáid páiste, má chuireann tú timpeallacht ar fáil dómh atá cárdúil agus takeú. Go bhása siad agus go mbeidh siad sunna sásta agus go cothóidh siad san cadre fadsa leis an spórt. Agus go mbeidh annach chuid buntáistí a tuchaí as sin bíoh sé ó thaobh spórt nó ó thaobh cuasaí an taobh. Léim muidne an samhail fástíre ar seo. So céir spríle seo de páistí. Well, is tócha in imirt le foirne amháin agus ísgrúpa amháin i gcóir den líon. Imreoidh na páistí le meascán de ísgrúpa. Dar nóí gcónaí bhaid siad lena ísgrúpa féin ach imreoidh siad le dreamaí níos sinne an nuair atá bearnaí ann. Agus tá an buntáistí anna bhórla seo, leithníonn sé an corca cardas atá ag na páistí, tógann sé an athléimneacht nó an resilience atá acu, agus dar nóí bíonn orthu scian le teicniú le elam chun dul an iomaíocht le páistí níos mú. In áit díreach a bheith na imreoirí, tá ófirló a bheith na cóteáil agus a mentóirí de foirne óg. In áit a bheith díreach mar Uimhreacha ar scarmhail óg, bran ófar orthu mar daoine a bhfuil ról an a lárnach le imirt in ar pobal agus ina tuairfar gach takeíocht dómh le na bar chumas a cholíne. Tá sé seo mar samhail atá leanúnta go leor na clubnaí is ráthúla in éireann cosúla Slachnéil agus Bannahéal. An rud atá grambar ná ina nón go dtíríonn an samhail chumas dírithe ar na imreoirí is fearr a Herbert. Go fad tréimh seo tá an samhail fástírithe in ann dul san iomaíocht le na clubbaní seo ó thaobh chumas spórt ach tá bhaid níos mú buntáistí ó thaobh forbar pásanta as an páirt freisin. Le go bhfeidhbreoch an samhail seo níl ach níonar go déanaar i teastáil i gach ísgrúpa. Dar nóí fáilte ómad a gcónaí ribh páistí nua agus ribh páistí imríonn spórt na eile. Ach tá muid sásta lena páistí ó bhfuil ann agus conas gur féidir linn an takeíocht is fearr a chur ar fáil dómh siúd le gur féidir le a mar chumas a bhaintach. So lig dom sampla thuairt. Thosaigh mise mo scéal féin sa CLG le James Stephens. Bheith James Stephens ar an club faois is ráthúla in éireann. Tá leithí de Brian Cody ón Lark and Jackie Turrell tá go tríd an club. Nuair thosaigh mise ag 8 bliain d'aois bhí tuamas 5 imreoir againn a bhí ar cóis lumsa. Nuair bhí mé cethardéil, bhí mar craobh na héir roinn na hain. Faoir faoin am gur sris an grúpa sin leibhéil fásta, ní raibh ach trúr as an 5 fága. Thosníomar le 5 agus bhí trúr fága a d'imar ag leibhéil fásta. Tógach sin timpeallacht a bhí anna bhéin ar chumas agus a bhí chumas dírithe, survival of the fittest. Agus a luchas gur thosaigh daoine a ceistú a raibh siad magalóir nó nach raibh, just dairigh an cuid is múach go as. Má dhéann tú colorsnocht idir seo agus scéal imreoir eiles na Gaeil Óga cón an glas, feiceadh tú an differ. Dás cóna na níos is samhail fástírithe i chlub de Bannam Slachnéil. Ag an am sin, ní raibh siad ach mar club beag gan éon tradiisiún de amháin. Nuair bhí cóna an 8 bliain d'aois, bhí 1 duine dhéag a ís sa club. Thacaigh an club le na himreoirí seo ar fad a mar chumas a bhaintach. Don 1 duine dhéag sin don níonar acu ag imirt go leibhéil fásta. Thógad ar cardas mar grúpa lena chéile, gur ar aithne ar imreoirí agus cruthaíad ar cardas le imreoirí a grúpaí níos sinne níos óige, agus bheith siad go leanúnach ag imirt le chéile agus i gcónaí a cinntiú go raibh foirne Corcam Parka. Bhí an grúpa seo mar canábh droma de ceanna na foirne club is ráthúla dar a bhríomhán, drama bhuaigh go leor cluiche canis ola sa fel agus na máint le cúpla bliain anuas. Ach thosaigh sé ítas an siimplí, cuinóma sig imirtíad.
So ina non ghuilmuid beag agus gur ábhar búirt de roinnt. Mé tá go leor buntáistí eile. Méad óid sé líon an ann teagháil atá ag gach páiste le cóteálathe. Déanann sé níos éasca de páistí é cadrab agus cárda sa cruthú le na daoine ar a forainn agus le daoine ar forainn eile sa chlub. Agus is dócha an rud is táchtaí is leanann sé an dóchúlacht go mbeidh cadrab fadsail ag de páiste leis an spórt. Agus go fabhlamóid siad, go tite siad an rá lena cluichí agus go fabhlamóid siad na ceachtainna atá le múna ag na cluichí dómh sa saoil. So fan linn má tá an cosúlacht Gaeil Óga rudani ar Gaeil Óga beag againn. Fan linn má tá an cosúlacht go a tuair túsáte de forbert thar bua. Is dócha tógadh sé tamil ar nobar teacht chun bláthú, ach nuair is srisimid ar ceann scríbe le cúna dé ba glún againn de daoine atá forbarthe ní a bhá mar daoine spórt ach mar daoine ann féin. Daoine gur breá ó an spórt agus a aithníonn an luach a thugad an spórt dómh mar mó lena chuid mothúcánach ar an uail ach mar rud gur féidir le fabhlam waid an saoil freisin.